Gaslinda mă răspot, e agar de cămun care cu Facebook, în ce mesma dali un bad boy, e că o meri pana. Hai de ce? Ne-a chidat și mulie. تو از سایب تو بلاسا کویا منگه کی دوشا بود تو پنگان منگه ته بیری نامه بسته پنام با سرچه بیرینگه تو تو یسی اون بود بایا ور کره اما تو سیتی ناما بود شکر نشتی تیزا مثلی ناو دیوه بیزو تینا دکم تو نانه تیمو که ما تروف نیلی وکر Секогаш као веу за манде Ка гали нема На не те циде тут мандарна Не ли вакер На не те муке матор кори пак Те ова На не те муке матер овав Не ли вакер Секогаш као веу за манде Ка гали нема Не те циде тут мандарна Не ли вакер На не те муке макор кори бак Те ова Секова диви сто сати сто време Кај кади камен Ка чуми нафту ей Пака гуши на мена ка на чило Сај тишина таро ек путина си јам бебо Месу има ка те кори кор кори катери на сарсотери на васине пишу штари в тако телефон и но сто пиши бе кай сиан ка се асиан со кере акана мангава ту фали не а манги ми душа сиан окей джанава дека мора това лагер нашти търпи нова тенова в туя пак мора това лагер агер качова джикога на джанава само ек джанава мо сърце сиан тут бут мангава на не те му ке матерова не ли вакер Секогаш као веу за манде Ка гали нема На не те циде тут мандарна Не ли вакер На не те муке макор кори пак Те ова На не те муке матер овав Не ли вакер Секогаш као веу за манде Ка гали нема Te ține tot mandarna Ne li va chiar La ne temu che ma corcori păc Te oa A gher gri po sotimi A so casca ne te opera Oron nu pasă Ră Ајде, поздрав, Джисарине, сука ти кена кава видео. Ајде. Крпи не е мене се. Мангајате ме мута. Сука, ајде, поздрав, чао.